Ayo, belilit. Ah, sengkel lu, semengan. Liu. Bani sumutang. Karuan jero mangku kan selamat kemudian. Adané jero mangku selamat. Duh, selamat. Tuh, penasehat yang di belakang. Kenapa? Iya, Pak. Iya. Yén wénten liak kalah. Kinampi enjang. Aduh, semua. Pidan karya luwih 7 tahun yang lalu, polih ngaturang ayah, mangkin malih ngaturang ayah, ngigel plus jogging. Parkir, jog. Jogging, jalan-jalan, nyidang kéné luwih. Nah, kalau semua, ring Ida Betara, sesuunan titiang ring ajeng, maan ngaturang ayah, polih ngayah ring ajeng Betara, anggon dasar kendel, anggon tetep iraga ngajegang seni budaya di Bali, pang tetep ajeg budaya iraga dadi wong Bali. Pang seken. Maka niki anggon kendel bayu. Asal boy raga di Bali. Nah, enggak, enggak, enggak. Bedepok bangké, Bang. Oke, sehat, selamat ya. Oh, nak di Bali tengen. Hidup bisa mati. Nak Bali dadi bangké-bangkéan. Mati bisa hidup. Bu mati, bin hidup. Kulkul di Bali, muli dasarné kayu ané mati, idupang bin. Apalagi di Bali kan ada konsep pengurip-urip, hal yang mati bisa dibangkitkan lagi menjadi benda hidup, walaupun masih secara fisik merupakan benda mati. Itulah hebatnya nak di Bali. Hebat. Apa bin gumi ni ragané dini? Gumi tunon. Gumi sétra. Yén ba ngorang tunon, sema. Yén ba ngorang sema, sétra. Yén ba ngorang sétra, pemuun. Yén ba ngorang pemuun adalah konsep perputaran kehidupan menuju alam kematian, kemudian kembali dihidupkan dengan konsep ritual dan religi. Teman di bumi. Maka tiang sing bani-bani niki asal ba ngorang di tunon, ini kan nampé naik mangku. Ngigel, Kak. Dija, Kak? Dija dalem. Kak, tanggung jawab. Siap. Asal gua ajak jero mangku yang ini pasti selamat. Yén niki Kak Mangku selamat, ngayadan setenang. Asal hidup jero tiang, warnanya sengap, apa sih, Not? Adan, nah di Bali adan menentukan sebuah nasib. I Wayan Slamet. Ya Slamet gitu. I Madé Degeng, Degeng. Bali-bali gitu ngadan beda. I Wayan Degeng lekad di Soma, I Wayan Soma lekad di Anggara, I Madé Anggara. Makelo sing nyidang majalan, I Wayan Lemet. Makelo sing ngelah panak, akhirnya ngelah panak adané Putu Aget. Rumah tiangé kan kejadian paling unik di pura tiangé. Biasa purnama ketemu tilem. Asal ba purnama krama bakti mangku tilem teka. Maka itu kan pada ke purnama ketemu tilem, gitulah unikné di Bali. Né pang sing makelo, pang ada ajak mekengan yang ngelah nyamuk, gila aku. Gék, ke mana? Hah? Nomor pesanannya berapa? Ini aku lihat dulu. Nyangket Pak Dicen. Lihat, ini baju ngoreng kalung. Ini ngelah nyamuk kompel. Bel! Bel! Ada, Pak? Nika tipekan jebos speaker nika sira nika. Sound system nika jebos. Tipekan mriki jebos. Bila perlu wantilané tipekan. Ah, nika, nika. Tipekan titik. Nika. Ah, tipekan mriki. Oh, tipek, tipek, tipek. Iya, terima kasih mara dingeh munyiné. Nggih, ring seka sané ngamedalang soran gamelan, terus nabuh, sampunang bungut tiangé pela. Hai, Bel. Bel. Ya, ai, uli ditu, ditu. Mai, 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 mai. Wah, sini. Celana epilepsi dah. Tompel dong, dap, dabang. Solah, solah, pang, solah. Tingkah, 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 perut, tingkah. Olah, kasus pedofilia nih. Siap kali. Usul jari ini. Liak! Amat tompel. Ada khusus tukang surat apa? Liak! Amat tompel. Ini kalau baju kira nang. Mih. Sing ada baju nyén salah, Bos. Cek jero pampir itu boleh, wah. Wes, baju kéné, baju. Aget sing di sétro ya gitu, kadén pegat limané. Hebat, luar biasa. Kudang tiban raga besé mai ngayah ka gumi Tuna né. Pitung tiban. Yén di Pura Dalem. Negak! Sumber lain. Bén, liwat, bén, liwat, bén. Sangsot wong. Udah liwat, udah liwat. Apa aja dompetnya? Ngaba sosis ké gaya, kadén sing layah pasang di balé. Yé, sosis to. Betul, betul. Asli apa sih itu? Wah, palsu, kan? Sepalsu, kan? Ya, mati. Eh, gimana lagi? Eh, nggak sedot to. Oh, tapi amah sih sosis, ay. Ini noleh asli apa palsu? Sing, coba amah sih, gimana lagi nih? Ih, jangan aja, amah. Nih, ngambul lah, nih. Nih. Ini kuda sih. Hah? Udah. Malin emang hampir 200. Luk saja. Hah? Gua jadi ngacung jadi amah, Bo, gitu ya. Ada sih yang orang gitu. Wah, saya kena perasaan. Ada sih orang mabruk, gitu sih, anggap kayak gitu. Ambil dong, gitu, coba. Kan dari kelas ya? Eh, sing dadi gitu. Suruh dan mangku. Eh, dah, saya kan. Aduh, udah, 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 di mangkunya. Eh, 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 Bu Barok. Lu udah apa, mana? Ini kayaknya bagi dua, bagi dua. Ini katanya apa? Eh, sing mula uling cenik, sing mula lima bantat bangkau. Lagunya malu, ini namanya. Nyén. Lima. Eh, sekali nih, ada nih, ada nih. Mang Adi. Bobrak selem hidup. Mang, thank you, Mang. Ayo, yuk, beli mana? Itu anjing. Demo apa, cing, bani, cing, lah, mana? Itu apa, nanti demen, cing? Ini ketuang sini mesti cucu sih apa? Lo ketuang lé. Mih, mih, ini cang ondo bang. Apa gedéan gue? Ini gedé kuning. Terus sosis. Keras. Ini cing indim, ini cing indim, ini. Sana lé tata lé sana jelek. Kéto kaluihan dini gumi doang, Ji. Jangan lu. Nah, lu nyado bener nyemak. Dalem nih, Ji. Gus. Gus, sok gedé nah. Yo nge-WA bapaknya tuh. Ini udah kan bener susu. Banget, pis banget. Ayo, Bang, ayo, Bang. Béh, mati ini sombong nih, Mang. Mang. Sing cang injah aja namanya kan. Dia nak ngabung sosis timpal. Iya, iya mengaku baris. Mang, alih apa? Mang, kan dia ngelah nih. Nih, nih ngelah. Dia ngelah, Mang. Nih ngelah. Nih ngelah sosis, eh. Dia aing dia mesau. Nah, baris-baris ini. Di baris-baris gumi tunun ni sing nawang gumi tunun. Busangnya nah, Gus, Gus. Untuk pasangan sate, sate itu. Maya. Eh, pemuda, pemuda di Tunun nak kompak bersatu membangun Tunun beda pelayanan ini. Padahal ini hebat tanggal gigi. Dia mana sosis, busang kompor nang ide. Bengong sih nebuk gumi Tunun deh. Sing bengong kagum, dan bengong tuh kini. Kagum tuh, wow. Tunun memang beda. Yang kagum tuh timbal tang, kagum tuh anjing. Ah, adi bisa timpal. Ijo cibin ngalih luwih gumi kéné. Ibi ada di bakso sampai semangat, jadi ada telur sampai semangat. Yang penting kalau nara jadi kan selamat. Jadi selamat. Mangku selamat saja. Ada mangku selamat ya. Lumayan. Bener. Nih, nih kan dia, Ci. Kuda ada lihat di wah, lihat. Mangku, tolong backing ya. Yang saya bagi dia nang ngau ngen, mangku lawan. Ada, dia tukang sound check lah, gaé nih. Dia jangan mati lampu, jangan getap, eh. Nang acting kan nih. Ganteng mangku, Cang. Dan tadi kata Sujenan. Eh, bro, ke pojok. Kau cek pojok ya. Yang saya ada ragané ada cing igal pasti main ke Tunun. Ragané nang ngatur berusaha untuk mencari tanah untuk pangidang cing igal main apa lagi? Eh, angkala, tabaran, untuk yang sendiri. Ijo ada punyan gedang buan no. Ye, ini kan di Tunun, ini yang saya nawang gumi Tunun. Angkala nang orang tuna ada ci bungut ci orang-orang tuna adalah sétra, sétra adalah sema, sema adalah apa sih lawan dia? Tuna terdiri dari dua kata, do dan not. Do. Do artinya menuju. Maksudnya? To. To go. Pergi. Menuju. Mau. Tugus lantas. Tugus berarti ci putu adané Agus. Putu Agus, jadi Tugus. To. To menuju. Non. Non tidak. Non eksekutor. Non min. Non min tidak dingin. Tidak dingin, non min tidak kurang. Itu bukan baik. Itu tetap tidak dingin. Min itu sing dingin tuh. Min itu kurang, non min. Non min tidak dingin, tidak artinya. To non berarti menuju tidak. Berarti ngoyong. Berarti menuju yang tidak berarti lebih. Lebih. Plus. Oh. Makanya kéto hébat gumi to, Wanji. Dijo ngalih jelema. Nek bang ngoyong setikul ada nih. Dijo ci ngalih gumi luwih kéné. Nak konyang dini majaket raga malalung ai. Cang mara di tengah telah awak cang pintul ngan. Makemit di pura bebeki jero mangku. Rika melebak, rika kangiang ring kandau nika nggih, ditu cang. Bias Gus Kosanti itu. Ah, ditu cang mencari cang sing nawang ada nyawang ditu kan. Batis cang lodek, bang, nyap, nyap, nyap. Ora. Seka Santi itu makanya luwung geningnya karena misi nyawan tuh. Maksudnya inget? Dene mangkin kebanyakan. Tuh, bukan. Oh, nyawan tuh. Ini ternyata pura dalem memproduksi nyawan. Ah, montok gedén kotak nih kadén cang ngaput tengahné nyawan. Padahal jero pura balé kukul yang cuma. Inget. Kan kukul jangan bisa mantra. Tadi bisa kena? Tung. Makanya nak cenik menek mokoh tuun. Tadi bisa mokoh? Kacau nyawan. Berat menek. Makanya kéto hébat gumi dunia ada Pandawa nyi. Luwih gumi jani. Pidan ci liwat mai apa sing ada jani bawa ada pilan. Pidan tanah kan. Tanah lodok, kalau inget nih, menik nih, main nih. Puh, hébat nih, dijo ci ben ngalih Calonarang, dini ngigel di sisin jalan parkir. Pas bang penonton. Ci dot parkir, Pak. Dia. Ju, lo ini berjepati juga. Dia parkir kok, tapi ya meter-meter kan. Parkir di tongos pedanem tuh ya. Lu itu parkir langsung. Ya. Lu bunuh raga ditu. Ci bangau, maju udah jauh dari ci bangau. Sampun lagi bangau sing nampil. Jadi sing nampil, makanya jika ada kopi, dia bohong mati. Begitu desa suratmu, rauh ke rumah sakit. Bih, desa suratmu apa jenguk? Rauh ke rumah sakit ya. Tengah-tengah apa makelo dini. Apa makelo? Sampun 14 hari lah tuh. Jadi berangkat. Dia dados pun api malu kabar. Ayo, ayo, malu kaya. Ayo, ayo. Timpal ben dua jauh. Itu cicak juga mati ngajak-ngajak. Weh, udah sengaja. Iya. Timpal aja aja sih. Iya, gila, ada. Eh, ini ngajak anjing. Ada sini ngajak anjing, dia anjing musuh. Ada, ada. Eh, nah iya nih, lagi mati udah anjing lagi musuh. Aja, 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 aja. Aja, aja, aja. Aja, aja, aja. Nah, terus yang ngajakin. Nah, orang di bawah dua nih saya ragu, orang udah anjing musuh. Ini musuh. Ci, ci, udah anjing musuh. Kena aja, aja, yo. Pindah aja, aja. Aja, aja, aja. Ci, ci, pindah aja, aja. Sing ada. Sing ada. Ayo, sing ada aja, aja. Udah jang gitu anjing, ci, mana ngaji? Ci, nyen sebenarnya. Apa, nyen, nyen aja, aja. Bisa sing ada. Sing ada. Ini jang ini. Ya, jang tuh, seribu anjing yo. Udah ibu, ci, jang, jang wani, Bapak. Sing ngoyong, ngoyong malu. Nyen ngajakin ci. Ajak udah. Duh, dia ci besu. Coba, dia bisa besu jangan. Nah. Kan baru ci kadi kadi ini, nyen ci oren main. Siapa oren? Muncul dia ci main. Nah, nyengek gini nih. Ini nih, ini panitia, ngai. Panitia, mana dia oren besu? Mana ada oren ini, nyeng? Si Suker ada gitu, wah. Si, si, si. Iya, ada gitu, dia aja besu. Iseng ya besu. Nih, mana? Nggak ada aja besu. Iya. Terus, nih. Ci ada ngajak ia pesu, ci mara. Lah, ci siapa tanggung jawab, ci macam, bé. Ci ada perasaan, bé, saja, kan. Perasaan apa, ci melengah, ci mau wani. Mati, di mana aja, aja, ci melengah. Ci, di melengah. Tapi enggak, orang ci. Ibu udah wasa aja, udah, ci pesu, ci berani, ci dot mati, ci. Sing, udah, mah. Aduh, ih, aduh. Udah, engkén. Udah mati, udah jadi balik. Udah melengah, ci, dong. Terkadang malu dah, cang malu cang sosis sama lu. Dalam cang madi meliang kene. Nih, sosis nih, ada apa? Yo. Madi dah. Oh, madi. Nak kuno nak sosis, butuh sosis dah. Ada nih, Bang. Ke mana? Madi. Ada nih, oi. Takon mana, Ci, belum? Nah, Ci. Bang Madi. Mending Madi. Oh, Madi. Oke. Yo, Madi. Oh, yo, kalau Adi nih, tuh Adi dah. Oh, Madi nih. Oh. Lah, lah, beli. Beli nih. Tuh Adi. Di Adi. Di Adi. Oh. Jadi bisa, oh, Madi deh. Nih, gini, gini, gini. Bang Gegen kan nih, bagian di panggung. Mau ke sisi. Mudeng. Oh, yo lah, Madi dah. Dua aja saja. Tahu. Lu mau dari Adi, lu mau dong. Wah! Lu telah nih, dah sing bangki. Wah, tinggi. Gila, ini aja. Tiga lemu. Ih, saja ada sekarang. Tinggal sih ada sekegong. Ih, sekegong Durginta. Wirtuna. Awak ke Madi. Ini mah. Sing nyak sekan. Kuang apa engké? Eh, sing belum sugih, cepat bisi. Cemat. Bang pis mone sing nyak padahal misi seketan. Ya, ya. Ayo gitu. Kono jeniknya lagi. Nah, nah, ini apa modal lima tuh? Nah, bae jemak, bae jemak sih. Sing jemak, gek, gek. Eh, jeneng mencir, Mas, ngomong mencir. Eh, gek, ambil, ambil nih. Nih, nih, ambil. Om, om, kasih. Nih, om, lemo ini. Ambil, ambil. Eh. Ambil aja, ambil aja. Nah, weh, kita serang ke mana, menengah? Hah? Kita mana dong? Boleh jangan, nah, boleh, boleh. Hah? Oh, boleh. Ini, ini, ini. Eh, ini dia masih aman. Ayo, sing nyak jadi jemak. Aman. Mana masih kan misi tau? Ya, sandi sing ada nih. Sing sekan lah, sing lah. Mara mang mencelok kemo kemo. Sing mara kan. Ini dah, Mang. Sekan di misi dong. Begitu. Sekan, cek. Wuh. Hei, siapa sih pisang? Oh, Mang Adi, ngomong Mang Adi. Hah? Kan bau banget. Hah? Oh, yang nguluk-nguluk kalau ningal tadi tuh. Mang bau bang apa sih? Coba, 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 coba. Mana bagusan nyimpen, ayo bagusan nyimpen. Bagusan nyimpen. Mula baik sih kan. Ada apa kan? Jangan mang ya. Aduh, tapi ini pipis bakat yang di nak nyiramang layon. Sing. Apa biar, apa biar? Dia berdiri nggak belanja nah. Dia pesan kan? Béh, pesu munyi tunon aja. Abene. Ini baik itu. Kadé kamah, kadé. Igal bola. Bola latihan. Jadi, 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 jangan, jangan, jangan. Jadi, Nunas, majeng ring Sekegong Krisna Duita. Apa? Krisna Duita. Sekan tuh. Krisna Duita. Wah, sing berarti sing ya, Mas. Eh, Gus Wiranto uyut ya. Ais, Gus Wiranto lu. Di saat Bali benar-benar sayang. sing masih wong gedé, tengil bungut lagi ya. Bagus Pitara. Wirata Pitara. Bagus Wirata, no, penyanyi. Penyanyi dah. Nah, nah, nah. Hah? Nah, tengil bodoh orang yang gending. Ini nak sih, ini nawang sih, ini Bagus Wirata. Dia bapak ngambul nih. Romo ngambul ke mana, Romo? Wih, kuat ya ragané sih. Gedé nang kampung, gedé negeri. Sing nawang tuh, otot kering tuh, otot kering tuh. Si seperti itu. Di mana dong, nah? Oh, iya, Bang. Nih. Cak, cak, dong, cak, dong, cak, dong, cak. Eh, udah milu. Rancang iki dosa aja. Oke, itu. Eh, apa dan sekegong? Bagus Wirata, Bagus Wirata. Oh, tangi mudak sinep. Tangi mudak bener bekresno, tangi keslem. Ada sih, tangi slem. Weh, tangi sing nawang tangi iki. Nek mama-mama, anu udah punya ada tangi ya, tangi. Petani. Tangi mudak sino. Tangi adalah ungu. Mudak sino, mudak, muda. Dan no. Nih, lihat nih, Bu. Tangi. Tangi itu bangun. Ungu. Tangi itu bangun. Bangun, dak sino klon, bangun uli klon. Tuh ada. Oh, gitu artinya. Itu sekarang tangi mudak sino, muda, tangi bangun pemuda dari klon. Klon. Karena ini adalah tempean klon. Gitu. Nah, gitu kan bawa au kan. Kemana aja dua? Mana, nah? Yang mau sahur dia, awang. Yang mana sering segegong kayu bungkalan. Eh, kayu bungkalan. Jadi yang mana mangda ledang. Mekabel. Iya. Santukan sampun kesangger antuk Ninja Hattori. Nggih. Bungkus. Ninja Hattori. Ninja Hattori orang ci. Apa? Ibu iku ning tasak. Ada ya? Nomor tapis. Ayo. Ih. Kawinan, kawinan, kawinan. Iya. Ada sing apal. Tadi tanggung-tanggung niki ulung nih. Ah, tau karo bener. Matur kusuma sami. Apa kusumo, Ci? Matur suksema. Matur kesemana. Suksema. Matur kesema. Suksema. Samana. Suksema. Kesema. Cik, Ci. Luk, Ci. Lihat, Ci. Celuluk, Ci. Suksema. Kusama. Suksema. Ah, susah. Suksema. Ah, susah. S U K. S U K. Dibaca suk. Suk. S M A. SMA. Dibaca sema. Sema. Suksma. Masuk SMA. Murda ké ci beli saringan ci magending orang Bagus Pitara orang. Bagus Wirata ngomong. Bisa ada benar-benar sayang. Apa judulnya? Benar-benar sayang. Sing nawang gendingan, sing nawang. Eh, itu judulnya Semen Tiga Roda. Cinta Segitiga. Nih. Béh, ci sok nawang. Wah, ci. Cinta segitiga. Dek lu udah cinta, eh. Nih, bang, ci. Iya. Ci sing ngomong cinta segitiga. Iya, bener. Cinta segitiga itu terbentuk karena adalah antara dua orang yang kemudian ada orang ketiga. Maksudnya? Makanya yén ci makurenan, orang ada ketiga ci masalah, ada ci masalah, ada munggah ke media sosial. Coba dong, dong. Liunan aja nih di Bali nih ada kan masalah aja kurenan, iya kan gaé mah status kurenan. Iya. Contohnya nih, ané morning gaé status. Iya, iya, iya. Dulu kau mencintai aku, sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Tegel mengku, ada apa itu, Wi? Kok gitu sih statusnya, galau banget. Kasihan Dewinya ya, dapat istri gitu nggak perhatian. Gitu, Bu. Ané luh ngaé masih status. Ané luh ngaé. Ci bisa, cang bisa. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaan pun tak ada. Oh, betul kau mengku, eh. Ada apa itu, Ge? Kok gitu statusnya? Yuk, yuk kita makan yuk. Asal ada nak makurenan. Dadi ajak makan. Begitu? Dadi mau makan. Eh, maksudnya, maksudnya? Asal ada nak mau makurenan. Dadi ajak makan. Dadi mau makan. Lihat. Eh, berikut, berikut. Selamat malam, Mangku. Itu tuh, tuh, lagi. Asal ada nak. Asal ada nak luh. Dadi ajak makan, dadi makan. Oh. Prinsip apa? Itu adanya prinsip playboy. Ada namanya, Ci? Cang pelaku. Ada apa, Ci? Ci pelakor. Wah. Jadi pelakor, pelakor udah wanita berebut laki orang. Ci pelakor masih. Tadi pelakor? Berebut lak-lak orang. Berarti ada pengaruh orang ketiga tuh. Orang ketiga, makanya orang ketiga itu disebut Méng Kuub dan Méng Jantuk. Nah, takoné, nyén ngubuh méng itu? Nah, ini coba sing ketiga ngomong. Orang ketiga itu disebut Méng Kuub atau Méng Jantuk. Ané ngubuh méng. Orang ketiga. Apa ané ngubuh méng? Adi ngubuh méng, Méng Jantuk aja Méng Kuub. Méng Kuub, Méng Jantuk ada orang ketiga. Ané ngubuh méng. Sing ada ngubuh méng. Maksud sing nyén? Mau nentuni cang maksud sing nyén. Ini misalnya gini, ini nama ukuran, ini muani nih, ini lo. Ini muani, ini. Adi iya udah nih. Ada cang muani. Nih, muani, nih, lo. Ini cuma jangan nih lo, nih muani. Adi nih muani. Asal nih muani, nih bang. Cuma jangan nih yang muani muani. Nah, nah, nah. Nih. Nih, cét lunyuk. Asah bodoh. Asah. Iya. Ini lima apa jebol meseduk ini, nah? Eh, lima dia, lo. Nih, nih, gini, nih. Nih, muani. Nih, nih, lo. Nih, lo. Ketika ya ada madan lo muani, pasti ada rasa. Oh. Dia ada ikatan cinta. Cinta. Ini dia menyatukan diri. Ayo, kita nganten, yuk. Nganten. Akhirnya nganten. Nganten. Ketika ya nganten, setiap nganten pasti ada masalah. Masalah. Goncang selalu ada. Angkanya ini, iya kayak ini. Ketika ada goncangan, terjadilah perpecahan. Lah, ketika pecah nih, mau datang orang ketiga, ada kayak pecelep main. Sing! Duh, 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 genwel. Ini muani, ini lo. Mengikat cinta menjadi perkawinan. Perkawinan. Setiap ada perkawinan, ada goncangan. Ketika ada goncangan, pecah. Bah, datanglah orang ketiga, dia pecelep main. Sing! Ci menjelaskan sih bisa. Nih muani, nih lo. Jalan bersama memutuskan sebuah hubungan bahwa kita harus menikah. Menikah, dan sah. Mau menikah sama lo, kebiasaan jadi goncangan. Sing! Kesampe goncang, bocok. Sing, ini tuh bahaya. Yang cuma enak. Sing! Bikin dia muncrat di dalam lemari. Nih, mau goncang, pecah. Pecah, nih. Datang orang ketiga. Orang ketiga. Yang dia nak muani, ya Méng Kuub. Yang dia nak lo, ya Méng Jantuk. Nih merusak hubungan rumah tangga. Sing! Masih, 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 masih merusak ada. Wih, tadi kayaknya dia manjat. Aduh, wih. Cang maan ngorin, nah, cuma cang ada sing kurna gitu. Iya. Sing lakunan, ini cara ngalih kurna gitu. Iya. Sing mangkurna kini cara. Misal nepuk cewek liwat. Woi. Woi. Oh, gitu caranya? Woi, woi, woi. Kene limo, kene limo, kalau limo kene. Woi. Woi. Asal sing metoliang kene dia. Engkén artiné? Kija, ngintip. Oh, kija kéné. Asal sing nyak matolihan. Oh. Tuun apa né? Ah. Engkén? Nah, cak dia. Berarti kena ini bilang gitu. Engkén? Halo, halo, halo. Halo, halo. Woi. Sing matolihan. Sing matolihan. Hah? Ah, kedidian. Berarti ci pengalaman, iya. Dan biasa asal muka wis pintu kamar mandi. Men ci jadi man kurang deh, ke cara. Ketemu pidan. Engkén? Di artis Gianyar. Wih, sombong sih ya. Dija ci nawang kurenan né? Man, kan pas ci hitung minggu ibu ngidang maduna. Maduna hebat sih, dah. Kencing aja cang itu ke sendiri tuh. Mau gitu? Di jalan-jalan di gitu, bocah daripada cewek nelpon. Halo, gitu cewek. Oh? Siapa ini? Ah, ayo, Wi. Wi Agus, aku Wi Agus sengat nih. Hah? Ada ngotot tuh. Hah, siapa yang di Polres tuh? Aw. Demen baduné. Oh, minggu cang ngoto-ngoto. Lu dari mana? Yang aslinya Karangasem, Wi, tapi lahir di Buleleng, besarnya di Tabanan. Sekarang tinggalnya Nusa Dua. Sebenarnya nyi lawar apa apa? Nah, bener, Wi, yang midang lah pemerajan, yang jadi di Jembrana. Ngilang. Ngilang begitu. Udah punya pacar? Belum. Iya. Hah? Cang semasa sih lah tunangan. Iya. Gara-gara walek sih. Kena pacaran yuk, yuk. Iya. Adi tuh mau tunangan di. Cang boleh ningah munyiné kan nafsu. Engkén? Boleh munyiné halus munyiné. Keren. Bayangan cangé Sophia Latjuba. Wah. Bok lurus. Ah. Kulit kedas. Ah. Ah, tegaknya 180. Boleh gitu? Cocok lah. Bok minggu cang mau ngoto-ngoto tunangan, akhirnya setiap malam nelpon cang. Engkén? Awi di mana? Awi ngigel. Terakhir Awi ngigel, uga cang gaya itu non. Hah? Baru 7 tahun yang lalu. Benar? Di mulia ini dia kabar neken dibuka di pempatan di penataran telepon. Wi di mana? Wi di tunon ngayah. Udah selesai udah. Ya udah sampai rumah bubun ayah. Dadah Wi sayang. Misi mencium begitu kan? Aman pidan HP konen misi layar. Oh, sing video call. Cek langsung asal cepetan kati babak bungun itu. Ulian jegég. Sophia Latjuba. Cang mau berpikir pokoknya anak-anak jangan cuma kene aja. Nah, pokoknya nanang tenangin. Cuman mantu. Boleh gitu? Telepon cang ke juma, besok bisa nggak ketemuan? Ya boleh dah, Wi, di hadis ya. Oh, di hadis ketemu? Buka hadis juga. Ah, betul bulan. Ya di hadis ya, Wi, Wi, ya. Dia pakai baju apa? Dia pakai baju merah. Isi kepala banteng. Kagak dong. Eh, Yu, Ayu ini cewek apa kader partai? Nah, serius, Wi, nanti kayak bawa topi isi putih. Di depannya isi tulisan Tut Wuri Handayani. PSD. Oh, mulai coba pikir ini mau waras apa sih? Ketemuan. Oh, langsung tepuk jadi itu. Sing paling jangan lihat kena rame dong. Oh? Ada tuh bocah cewek di samping pintu. Sophia Latjuba, eh. Sing bongkok. Oh? Lantangan lengkap centong. Oh, sing tau ya. Berpikir sing, tapi iseng, Cang. Oh? Telepon begitu, telepon, Cang, Cang. Klilit. Tuh, munyi atuk sengkala. Masih sengkala? Mak lilit cewek itu. Kain si nepuk omah. Omah ini? Omah ane iklan. Ane pone keriting tuh. Hah? Eh, kakak, kakak. Mau kemana tuh? Tuh, Bu. Ayo, Wi, gitu. Wah, langsung atengah hilang bayar. Bukan. Sophia Latjuba. Apa Sophia Latjuba? Iya. Sophia Luba loh. Oh, 180 tinggi ini. Orang meter mau seperapat. Tapi tegah ugan tuh sandal tinggi. Oh, udah kasih dia. Wah, sandalnya 2 meter tegahnya. Oh. Gitu. Wah, ya. Ayo, kita pulang, kata kadung hujan ini. Jelek. Jadi mulai. Kenapa, Wi? Malu ya ketemu sama ke. Nah, gitu aja. Juan, Juan, Ki. Aduh, mau janji ya. Oh, gue juga berarti hebat, berarti. Apa aja boleh? Banten mau berangkat cuma. Mau nyamuk sih, apa dah? Ayo pulang, naik mobil. Wah, mobil, Wi. Gue kendal ya. Hei, mau mendampingi gini. Apa mobil, Cang? Benar mendampingi aja. Di belakang, ya. Mobil apa, apa, Ji? Pickup. Puri janji naik. Gol dia mah dari samping. Tadi masih bedegol. Masih ulung ya. Gue liwat di gang di jupan rumah itu. Hah? Bengong masyarakat. Iya, dong. Merah tuh di jo ya senapan barang antik. Mau pupur semengan jam tengah 5 pupurin cang. Hah? Nu nyaman cang almarhum Tiko mukulin dia pemainnya nyawa. Masih, wah, pupurin putih pupur. Hah? Resepsi di paling teko jadi jam tengah 4, jam tengah 12. Hah? Kena suryane buka-bukalan. Hah? Benter surya apa? Oh. Anyut pupur. Menggeger. Cara TV tahun 80. Masa dia? Hitam putih. Aduh. Beda jangan suruh nganten ngebuk kamar dia kan. Bukan kita cuma orang cinta ya, yo. Langsung tadi gitu, atau cara sayang. Sayang, nah, ini jadi biru rana. Itu apa betulan? Buat ngomong ali mau orang kedua. Wong lantas, jadi tapi jangan Cang nak prinsip tangga cerita to bangun cang pegangan, saya tidak akan pernah Melecehkan mereka. Saya tidak akan pernah memperbolehkan kamu, tapi saya akan ukur kamu di sini apapun jadinya. Oh, gitu. Raga harus sayang ya. Sayang aja, aja kunan aja kija-kija aja saya. Hijau. Wah. Ke mall. Oh, ke mall aja ini. Dasar no. Asik. Level 21. Regane ke level 21 aja, cang. Ukur tungang cang udah dhuwur. Udah sayang. Sayang. Cang di mall, jak kunan nak magelut biasa. Eh, kemana romantis ada? Maksudnya? Magelut dia ramai romantis. Sip. Sayang. Sip. Cinta. Sip. Berarti magelut. Cinta emang magenep beli tuh. Nah, bukan lagi, "Wi, ada makan enak, mau coba nggak makan?" Gitu. Kadang-kadang cang jalan-jalan gitu tuh nak bekal nasi bungkus. Ci bos, bos demit. Gitu, sudah. Angkale sayang. Sayang, alo. Yén sing bener apa ci nyayang alo, kéné bedani sayang. Tahu, saja. Gumi dini madan di Gedé Raja, kéngkén. Kéngkén. Ulian pawalé madan Ratna Mangali. Boleh bang anu ngadaan alo, benyah gumi. Saja. Benyah kerupuk gumi Pancinawan. Kerupuk, weh. Saja. Ané gelem bena tu Betara. Kéngkén. Lo dumah cang. Kéngkén lo dumah, iya. Ipuan biasa aja cang main sepiring. Main sepiring. Oh, ibi semengan dengan cang mati. Aduh, Bi. Wah, pegerong keluarga. Makejang. Mai Wayan mati. Bi, gegel ada. Waduh, langsung membersih di balé dangin, seluk kolong mutik pekat. Berarti kan hidup dia sakti. Sing kolong balé dangin. Oh, sing kolong ni mati? Sing, begitu ni mati ni sombong. Ayo, sombong. Cang besi nak nengokin. Mati kita. Bu bidan hidup kan sing matakon, bu mati yang ngetang sing matakon. Ci, ci, mau gelap, ci. Nak mati apa matakon, ci, gelap. Ini kan kepala, di mati tu, tonyo pisaga nengokin ngabang kasur, berani bangun nang ibu ni kerja, padahal teka lo, mau negak malu cangka mati. Cinta. Ini mau stres ini. Yo, mana badan mati bermartabat. Lihat coba di hidup sing ngomong, di mati ni ben siap. Dia nak mau mati, mau mati, kita malah mati. Ada kok nak mati yang ngomong. Tidak ada nak mati ngomong. Bapak jangan. Enggak. Ya kan mati jadi. Hah? Balik aja. Langsung kena. Oh, nana anjing ya kau? Balian. Sing berarti bapak anjing ngomong balian berarti. Angkala cara jani. Hah? Gumi rupuk. Bang sing nyulian cai, ulian cai jam kejam. Kasep ragu benyahan gumi. Lan, lan. Dada bang tangkil nekadi kowe dada. Ini kan. Perlu sih lagu tangkil jadi. Ini kan. Sekarang kematian aku. Oh, gitu? Laporan ken pengabih-pengabih dane Gusti. Nah, iya kok gitu. Dong luwung dong. Nah, nah, nah. Jani nak gumi kok acan gerubuk nih. Hah? Makanya pang sing ngaran lah. Baik. Sekarang kepada nyinawang temu pengabih-pengabih. Oke, oke, makasih nih. Lah, lah, saat, saat. Siap. Tuh. Boleh, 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 boleh. Pura Dalem lah. Lan jani alih pangsit kasih apa? Lah, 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 lah. Sekarang.